Et voilà, le grand moment est arrivé. Choupette va être pour la première fois maman. On voit bien qu'elle se demande ce qui se passe, qu'est-ce qui lui arrive. Les contractions sont de plus en plus fortes. Je ne vais pas vous montrer la sortie des bébés pour ne pas heurter la sensibilité des plus jeunes. Mais juste avant que je vous les montre, devinez combien il y en a et laissez en commentaire votre avis. Et voilà le premier chaton de Choupette. Il est mignon, n'est-ce pas? Et un deuxième qui rejoint la petite famille. Un troisième chaton est arrivé, 3 fois plus de bonheur. Et enfin, un quatrième chaton, la famille est au complet. N'hésitez pas à vous abonner pour les voir grandir. À bientôt!